mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. O siya, sige, bueno, may na-respetan na naman kami sa lambang miyembro kan familia. Medyo may durodiklum dyan sa norteng parte kan Legazpi, ano, madiklum ha. Grabe an ibabagsakan uran, nagdudurog-dalugdog pati sa porsyon na yan. Kami po minarespetan na naman sa lambang miyembro kan family, asin kambilog na sosyudad kasabay ang pagpagirumdum. Kaya paglaom na sana po, yaong kita gabos sa marhay na sitwasyon, ligtas sa ano pa man na kadipisilan. Sa kamugtakan niya itong initabi, padagos kitang manarig sa amang Diyos asin makimaherak na malampasan ang COVID. So may mga COVID magkaburlong na asin kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ng saluday man po maulakitan. Imagamit niya to inisusog sa kapagbuotan kan amang kagurangnan. Mantang kamo dyan nagmimerienda. Nag-imbitar man kami na mag-iriba-iba kita sa good 5 p.m. Bicol Target. Dadagdagan mi an sa indong kabasugan. Papasiramon mi papanatukunan sa indong pamanggihan. Sa paagikan informasyones na maburutwa sa luwas, katuwang tadyan ang news team. Ang Mega Force Patrol pading Jim pading Jomar kumpadreng Al. Si Ad, si Luens, si Joshua. Sa Manibelan sa muya pong piloto si Henry de Boy Mata. Control technical mismong sa muyang chief tech, the big man Ramir Bonjing Tanay in the house. Control po sa radyo, sa radyo siya man ang enkargado sa radyo region wide. Maray na hapon Albay Legazpi Daraga Catanduanes Masbate Sorsogon Kamsur Kam Norte. Pati sa broadcast o kaya pigabot kan sa tuyang puwersa sa luwas kan Bicol sa radyo. Si Bunjing po, Tata Bunjing, Chief Tech Bunjing Tanay an may kargo ka yan. Siyempre sa newsroom sa padagos manapag sumada lokal lasin pag abangkan mga istorya national international. Ang alamat News Director Edwin Peralta is the name. Siyempre, sa IT, Angel Mustaza. Sa production, I should say, si Angel Mustaza. Sa broadcast ni Mantabi, dyan sa internet, worldwide, netwide, in clear, high definition, full digital stereo broadcast. Yaon man dyan, partner Dex and Trisha. Dex Trish. Online po yan, DZGB News Online muna sa YouTube. Ako po, sa indong karibanan, manta ka mo dyan, nagprepara na kan pamanggihan na sinaghanda kan o kaya nag-merienda. Sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. Soltero, garantisado. Pero praktisado, sertifikado. Bawas-bawasan tan ambog tanganing diit sa ang ludog. Bawas-bawasan layog tanganing day masyadong magrampahog. Sige, bueno, diretso kan mga istorya sin kang programa na sa linya. Kumparing Jim, i-connectar tan linya duma sa tercer distrito kan Albay. Kumpadreng Jim, Diyos marhay na hapon, what's happening? Naputol. Sige, anong advice si Ans muna? Sige, pading Jim, standby at re-reconnect sa imong linya. Anong advice tatabunjing si Ans muna o si pading Jimmy? Standby pading Jimmy ha, ma-reconnectar kita kan mga linya. Balikan ta na si kumpadring Jimmy. Standby ta, okay na-establish na ang linya ki pading Jimmy.
Kumpadreng Jimmy, go Yes, na. salamat Abi Padi. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, maabot ang mga aldaw ang Kamalig Water District, partikular ang mga mapatakod ni na supply ni na tubig. Kung sige an sa ibong kan pagmaliugot kan manehamento kan CWD na makapagpara-discovery ng mga sources ng tubig para bugtakan ng mga water pumping station. Sigun kay General Manager Judy Opiano, asin kan Board of Director, challenges sa inda ang nagdadarakol na mga konsumidores kung paano masusustiniran, masusuplayan nin maray na supply nin tubig sa ibong kan katotohanan na ang mga burabod niya to sigan diriit kan bolos kan tubig maski nag-uuran mala duso digdi sa salugan kubas na wala ni ansaro sa mga nahiling na rason iyo an wala na ni mga kakahuyan na naghuhold kan tubig natural apektado ang mga level kan tubig. Maski nga ni, so magpatakod ka kan free flowing, wala na yan tabi garanti at apade na makipaghaluyan. Kaya water pumping station, although magastos, ang siring na pagpatugdok ni pagi, ni pagkuhanin tubig sa irarom kan daga. Bagong may blessing na, kanagkalisional daw. Oo, so sa common ito, Sa common. nag-testing na, Yes. kaswapon. Opo. So may mga panahon na dahil manigaran, may mga sitwasyon na nagluluya ang supply sa dahil maasahan na mga rason. Mantang bakuarog sa supply ng kuryente, may detektor ang mga linemen kung saan ang depekto, may aparato sinda kumpara sa tubig na dahil panindik teknolohiya sa pag-trace ng depekto ng tubig sa tubo. Dahilan kani mano-mano ang pag-trace from one place to another. Ngunyan, ang mga apektadong pamilyas, biyo ng iuruyaman, maski na ikikurente, basta may tubig, buhay ka, okay lang. Pero ining sa manungod sa tubig, ang nangyayari, iabot sindakan kadagitan, madyan sa opisina, nagwawalwal na, pagdai pa, nakontento, ilalabokon sinda sa Facebook, minsan, ititek sa mga radyo. Habang sindaman nga, iparagos man sa paghinguwa, na masusog kung saan ang diferensya, alagad sigun kay General Manager Opiano, imiyo na sinda, mga empleyado niya, manungod sa bagay na ini. Sa mga masunod, na aksyon ninda, purabir sinda magtakod nin supply nin tubig, sa mga pagrugaring komersyal o pribadong pagrugaring saro sa requirement nindang ipapasunod o hagadon dapat may elevated water tank para kung may aberya maski puro papano igwasin danin stock o reserba tal como está arog sa kuryente may generator may power bank para iwas sa ano man na problema kada bis na igwanin aberya. Aram mo kumpadreng Jimmy, iyan na bareta mo hali dyan sa Kamalig. Relatibos kan so na baga ni Presidente, narumduman mo kasuhapon? Dadae ko na nasa aktibidad na nasa munit na sa pag-cover ako katong aktibidad nga ni Can Water District. Roger, naunambitan kang Presidente, iyan na nagpupuo ng maging seryosong problema sa water sources niya to digdi sa Pilipinas. Pipa-aktibara na yan ng todo. Iyon na ng ehemplo, dyan ibaba atang level kan hururon, Kamalig, nag-agrangay na mismo ang water district taan mga bubun, ang mga ugat, dainang nagbubulos na tubig. Igwa pa man, nagluluya. Nagluya. So dating nakulaunan volume, maluya na, may mga dating nagsusupply kitubig, kubas na. Yes. Samantalang nag-uuran man, Yes. ano ang diferensya? Yes, oo. Tapos ka ito, magtalbong ka sa nakitubo, nagkapirang tubo, ayos na. Pumping station na ngunyan tabi pa di kay, puhan mo ng kuryente. Yes, kay puhan mo Gustong ng kan. gustong sabihon, talagang iirarom ng marayan na tubig. Kaya, ang gustong sabihin sa taramon kan mga tarao kan mensahe, kay puhan ta mag-antisipar
magtipid sa tubig. Yes, oho. Tumugon na si Madam Manager Judy Opiano sa pagtaram niya. As a measure, siguro abot ang time, dito na natin ano po dito. Abot ang time, siguro pa may magharap na isa na commercial or second storage intake, baka kayo ka na na po, makita mo na may stability ng water system. Water system, gusto sabihin, may elevated tax sila. Napagili dapat isarap ko din. Why? Kasi, yung sa kuryente, nakabakal kitang generator. Yung sa kuryente, naka-charge kitang power bank. Naka-charge kita ng rechargeable fan, rechargeable na light, hindi invent na mag-burn out. Sa tubig, hindi sila nakatipon. Diba? May mga complaints ang mga recording. Actually, sanay na kami dyan. Ang mga awang sa mga empleyado, mga naka-poker face na yan. Nakatuloy na yan sila. Kumbaga, may mga complaints na normal kasi consumer talaga. Hindi na talaga ang expect natin. But then, may mga pigasabihin kami, Yan tabi, realidad, oho. mga estimate, mga 15 years from now, baka may problema talaga kita sa tubig. Tangunyan nga rin nagpupo na. Yes. So, ang requisitos, compadre palan, balik bultadahan ta, kung ma-apply ka, mapakonektar ka ng tubig, dapat igungo na nin tangke na elevated, tanganing makapag-stack ka ng tubig, ta kung nag-abiriya man susupply kan tubig, igwa ka mong bulo sa indong residensya. Habang Oho. nagtatis ang problema sa mga water linemen, igwa ka nin pasiguro na nagmadurar ni nagkapirang aldaw. So kung daig ka kaiyan, daig ka kukonektaran compadreng Jimmy. Oho. Yan, okay, Pero sige. pag upaman yan, agi ang pa ini sa pagororon kan board, pero plano na ninda ini. Iyo, oho. Ta kung baga sa kuryente, dapat igwa kang reserbang generator set. Yan. Okay, sige. Okay, so yan tabi pa de. Sa to yung mga dagdag na informasyon, manungod sa supply tubig, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Buwabel tadahan tayan if not gunya sa programa ta sa aga sa Tingog kan Banwaan man. Time permitting, ngunyan pong hapon o kunday sa aga sa Tingog kan Banwaan. Diretso tamunan mga istorya dyan sa luwas. Igwa na kita nin 23 minutos makalapwas alas 4 nin hapon. I-ready tayo konektar taan mga linya. Pasiring man dyan kay Ans Galero. Diyos marhay na hapon, Ans. Go ahead. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, dinangog na kan sanggunian panlungsod ni Legazpi. Nagrangay kan mga saradit na negosyante manungod sa pagbayad nin buwis. Ini matapos, Sir Pio, na naipasar na sa ikadawang sesyon regular kan konseho sa paagi ni Konsehal Committee Chairman on Ways and Means Alexander Hao ang sarong resolusyon na tugutan na at pagkondusir nin pagrepaso asin pag-aadal asin posibleng pag-amyandar kan existidong revenue code kan syudad nin Legazpi. Ay, very good. Ang paghuna ta, nalingawa na iyan. O ta, ibagaan so battle cry kan sa ibong manapartido. All the while, day kita naglalaob na tiba day makover, carry over, yan kan sumayuriya ngunya na nasa linya da ni Alcalde G na Rosal ngunyang pala, that's good enough. Si Alexander Haupt talaga, one call away. Oh, binukasan niya na ang liyabe na ma-revisit ang tax code kan Legazpi. Yes. Okay, sige. Ini Sir Pio, enot niyang pasargo na dito sa sanggunian panlungsod. Ining manungod sa taxes, fees, and charges sa mga saradit na mga negosyo, partikular na inigo ng mga sari-sari store sa jurisdiksyon kan Legazpi. Asin sa masunod naman daw, sa mga medium pasisiring sa mga darakulang negosyo naman sa syudad kan Legazpi. Ipinaliwanag kan konsehal na ini ang saro na samuyan niyang tauanin prioridad dahilan sa ini talaga ang agrangay kan mga saradit na negosyante na kung babasaran ang sa iyang kaaraman daw, pinaabot sa 5,000 pesos ang pigsisingil na buwis sa mga ini. Inian na kaptangkan pahayag kan konsehal.
Sige, dangaguntaan So, pahayag. more or less 5,000 Per month. per year, annually per year. Kaya lang, sabi nga natin, if they have a capital of 2,000 pesos, so kung ang babayaran niyo is 5,000, I think that would be, so mahirap. So, I'm going to study it. This is the time now. Nasa akin na lahat ng documents ng number 13, 2007 ordinance. By next week, by this week, i-review na namin and magkakaroon kami ng consultation and of course, sabi nga, department muna and consultation among sa mga sari-sari store owner. Yan ang magayon mo niyan. Salud ako. I love you, Alexander Howe. Talaga, kagawad. Kinatao, konsihal. How are you, Legazpi? How are you, Legazpi? And that includes him. Tas siya baga, negosyante. Yes. Igo baga siya ng pwesto, isinya yan ang kalakaran sa pagbayad kan buwis mo da negosyo. So, imbitaran, ining mga pwesto nin tulong putahing panira sa dit na sira-sira store. O baga, imbitaran iyan because ang pagbubuwis is you should also consider the taxing power kan gobyerno and yung capability kan mga persona man na pinagbubuwisan. Yes. Yan, no, di makonsulta mo na sindada sa departments, mga departamento tapos sa mga saradit na paratyenda. Oo, sa mga sarili na Oo. paratenda and tangali daw na maging legal, smooth ang dalagan kayong proseso. Mhm. Mahagad siya tabang sa Committee on Finance and Appropriation and Committee on Laws and Rules. Yes, yan. Sabi kan mga iba, Joe went committee hearing. Yan. Once and for all, mabuhay. Ibubuto ko na ini si Alexander sa mason. Matibay man. Pagpandawang session, regular pa sana. Ay, dua pa sanang nakuha ko. So, saro si kasing pugi ko na si Yan. so makaapo ni Doña Pat Gutierrez. Councilor Luis. So kasing pugi ko, good ito. So saya man na pambaga. So may pigbubusol man baga siya. Bako, Oo. ikadua ini si Alexander Howe. Pero sa ito so nasupalpal tulos. Si Councilor Glenn. na suri-suluso niya nga nasupalpal pa. So Mario Joseph naman. Nasa pag-adal giraray ito niya. Ibinilta sa pag-adal sa komite gayod, no? Yes. Pero ini magayon, subay ba ni tabi na kanaan. Lakdang na yan ni Alexander Howe, konsihal tabi. Yes. Okay. Sa tabi, Sir Pio, ang exclusive na pahayag sa DCGB News ni Councilor Alexander Howe. Mhm. Halilig di sa sanggunian panlungsod kan Legazpi, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya. Hali dyan sa sangguni ang panlunsod. Session ngunyan regular kan Junta o kaya Junta kan Syudad. That's nice. Tabi sana makakuha kita ng linya kay City Councilor Alex Howe. Bad lamang matesting ka takon one call away managa. Digwa ka mo dyan yung number ni Councilor Alex Howe. Sa aga tibaad maapudan ta. Na magayunon iyan. Dinangog kan konsihal na agrangay kan kasaradayan. Manungod po sa pagbubuwis lalo na ng saradit na negosyantes. Sarong report bago kita mag-news okay, mag-station break buday na time check. Konektar taan linya. Diyan kay Luwens na Barsena. Good afternoon, Luwens. Go ahead. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag pang bareta, mantinido man giraray na si Engineer Clemente Nong Ibo ang nagtutukaw man giraray sa pwesto asin pigmimidbid bilang City Engineer kan Legazpi City Engineering Office sa ibong tabi Sir Pio kan paglataw kaini sa mga lakawon ni Gobernador Noel Rosal Yan. sa Kapitolyo Provincial. Yung nga ni Antabi Luwens, ipiga para hapot man sa tukan nagmamasid kan mga pangyayari. Roger Tadak. Oh, what is he doing dyan sa Kapitolyo? What is he doing dyan sa mga paglilibot kan gobernador na siya pa man giraray ang city engineer? Roger Tanatabi Sir Pio. Oh, Ini ang nakumpirmar na DCGB nyo sa nasambitan ng opisina na kung sain mantinido man giraray na sa Engineer Ibo
na iyo antiga address asin naka-address sa mga manlaylay na transaksyon kan opisina asin kan mga klientes asin siya man giraray ang nagpipirma sa mga manlaylay na permit na ipinagpapaluwas ka na sambitan ng opisina. So for all legal intents and purposes, nagfo-functionar ang city engineering pool dahil tamay city engineer na si engineer nung ibo. Roger to that. Ano physicalmente pang naglalaog dyan sa opisina o mas dakol ang panahon na duman sa Kapitolyo? Ang permitang naabutan tabi Sir Pio, pirming wara si Engineer Ibo. Ako araw baga ka natalis na daw na nasa syudad pa siya nakatutok na one call away man sa nabaga kuta na. Iyo, sa serbisyo dahil maning problema. Roger to that. Kundi unina naku-curious na ang tao. Paano pigpapadalagan so city engineering and igo ni nagapot nagpapadalaga naman siya kang provincial engineering? Iyan tapi Sir Pio, anday pamalinaw. Taday pabaga isik kun dyan sa mga paglibot-libot kan gobernador kung ipigiing-ing na ni Gobernador Noel so mga dapat na trabahon kan provincial engineering kay engineer nung imbes na duman na kay engineer Rosana iyo man ang inkargado kan PEO Albay. Roger to that tabi Sir Pio. Dahil pa yan sabot mananggad. Dai pa talaga tabi Sir Pio. Tanananotaran man na sa mga manlaylain man ang mga programa kan opisina sa syudad, asin sa mga programang pang-infrastruktura kan Legazpi City Engineering, lalo na sa mga pag-inspeksyon, ang lataw man si Engineer Noel Encinares. Si engineer malibong na lataw sa man na mga pag may mga pag may mga halimbawa nag-inspeksyon ngayon na mga part na inbuilt to siyempre so Legazpi City Engineering's office anyaon si Engineer Noel Encinares. Biro ba ko man sing inkargado nagmapunksionar nga ni si Engineer Ibo. Roger to na. Iyo so nagpipirma kan dokumentos, papeles, proseso. Roger to that tabi Sir Pio. Baka kung pigusogo inspection na nga unenta kung anong makan itao muna sa sako. Day tasabot. Day kasabot. Oy, naku, mananggad Nasusukman sa opisina tabi Sir Pio napag-araman nawara pa man kaya nin office order halik kay Alcalde Geraldine Rosal kung sisay talaga an isa salida na bagong hepe ka na sa bita departamento o mamantinir ini bilang city engineer si Engineer Ibo. And for all legal intents and purposes giraray dahil man kay pulan pa mag-issue ni Alcalde G to si Engineer Ibo taday man siya maka-akomodar dahil man siya maka-asumir sa PEO sundo daday naglaog o nag-agi sa tamang proseso asin dahi nakompletaran ang rekisitos kan serbisyo sibil. Roger to that tabi Sir Pio. Talagang medyo makalibong pag-ilingon talaga. Nya, pero siya permingyaw sa pagdahiling mas kadakla nahiling sa paglilibot na kanal kang gobernador diyan sa Kapitolyo. Saan ka nagkakawat sa sa syudad o sa probinsya? Paano ba yan? Takon. Tapi nag-iingo amang kota ng tabi Sir Pio tamas maray na personal na makuha ang lado asin paliwanag ka ni Engineer Ibon may kinaraman sa siri na bagay alagan nga ni ining si Engineer Ibo natatagbuan man pirmi na nasa luwas daw asin may mga importanteng lakawon na sa ibong na lado maski na nga ni may mga kaputan sa lado ni Ibo may kinaraman sa kung saan siya madumana dahil man nanotaro na reklamo ang DCGB News in fairness sa mga klientes na mga nakakauron sa serbisyo man kan Legazpi City Engineering. Sige. O garing an kahaputan sana sa ina maduman. Budak kun mamantinir. Iyo nga ni yan. Budak kun ano ang pigpapungsyonar niya ngunyan. Ta sa papel, buda sa mata kanlay, city engineer siya. Pero sa mata, sa nahiling kan publiko, yaon siya permi sa Kapitolyo, kaiba-iba kan gobernador. Roger. Nahihiling kan ano ba yan? Kan sukat na ata tultul siya sa ralamog. Kampanahon kay to ni Kong Nando, kay ni Gobernador Nando Luwens, nagobernador si Itay Nando Gonzales, so alkalde ngon yang kan Ligao City. Dahil nang hiniro. Inakseptar gabos basta magtrabaho sa nang tultul tasabot ni Kong Nando, Itay Nando na kung si say ang gobernador, duman man siyempre ang lealtad kan sa iyang mga department heads.
Roger to that. Kung magkambyo administrasyon man, dumanan naman an mapaliskan sa indaman na lealtad. Paglaog man ni ngunyan Congressman Joey, then Governor man siya, day maning hiniriro. Oh, Roger. everybody happy man baga. Ngunyan sa narog ka nangyari. Ay, Consuelo. sige. Roger, siyan tabi Sir Pio, na mga dagdag pag-istorya at pinaginguman tabi Sir Pio na makaulay ka personal kan DCGP niya si Engineer Ibo. Mas At magayon hindi na pwede. mas magayon na personal tabi ta sa telepono pwede kang sayumahan o kung anong mga alibis personal talagang uyan kay puhantaan istorya niya. Sige. Roger to that. Sige. Roger, siyan tabi Sir Pio, na mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Alamat Luwen sa istorya hali sa luwas. Pag-urustoryahan ta pa yan tabi ngapit na mga oras buda programa. Oras Pilipinas 4:36. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Silka, bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Magic Log. Ang simpleng itlog nagiging Magic Log. OMG o Magic Gulay. All we need is magic. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sambal, mas masarap. Maggi Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggi Magic Sarap. Maggi Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggi Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggi Magic Sinigang. Maggi Magic Sinigang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Coco Martin ho, bawat lakas may match na Cobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immuniplus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, na tulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-o-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe dapat masipag. Fuel ko? Cobra, #1 energy drink.
lakas ng number 1. Cobra Original and Citrus de Bote, 14 pesos SRP lang. Cobra, the number 1 energy drink. Maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Mapapakinggan sa DCGB tuwing araw ng Sabado at Linggo mula 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Palay Aralan. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Sakit sa tuhod, nasolusyonan ng 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Karanasan ko dito sa Doc Alternativo, natapos ko yung first week ng cleansing. Malaking pagbabago sa aking katawan. Yung dating pag nag-squat ako, hindi ako makatayo ng diretsong tayo kasi masakit ang mga tuhod ko. Ngayon hindi na. Ako po si Adela Gallardo, 70 years old. Pruweba sa kaepektibo ng 7 Days Cleansing Formula ng Doc Alternativo. Para magabayan tungo sa kagalingan, puntahan ang Doc Alternativo Branch. Ang Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Pagkatapos sa duty, after all days office. Sulitin ang araw with beer na beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Grabe mo na namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock.
Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdom kan Department of Health CHD Bicol. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from January 1, 2022 to March 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1681 series of 2021. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sige, i-prepare ta daw ang linya pasiring jay kay kumpadreng Al Armario. Session regular man ganyan kasangguni ang panlalawigan, nag-atinder na ito si PCL President Kongkong Salceda. Automatic yan, pakailihir dapat asumir na tulos tanganing day mabakante ang representasyon kan mga konsihales dyan sa sangguni ang panlalawigan. Kumpadre Al, what's happening? Yes, tama ka pare. Formal lang nagtukaw ngunyan. Si ang bagong Councilors League representative Albay Chapter, si board member Juan Miguel Kongkong Salceda. Yan, kinatawan na siya, no? Roger to that from councilor to board member. Yes. Siya nagsalida kay Gio Ong Bongao na nakatukaw man duang sesyon sana. Gio Bonggawan, no? Iyo ba duang sesyon sana so tinukawan ni o natukawan ni Gio Bongao sa akin ni Glenda. May sweldo man siya kaito. Nakataw siya so Vice President Bagakan Councilors League Albay Chapter. Iyo. Siya so nagsalida kay Giselle Salceda. Duang sesyon man na nag-iba mag-ina. Si Gio at si Glenda. Pero iba-iban maski duang sesyon sana may naipasarman tulos itong resolusyon. Ba talaga na? Sa committee niya I think sa Committee on Housing ito. Iyo. Anyway, ngunyan, ang pagtukaw ni board member Salceda, big welcome siya ni akan makapag-iriba, lalo na ni Vice Governor Attorney Grex Lagman. And sa last part, kasesyon, pinataraman si board member Salceda. Nagpasalamat siya sa intero nagsuruporta sa iya. Special mention and sa iyang mga suportadores, lalo na sa iyang ama na si Congressman Joey Salceda. Iyo. And sa iba pang mga nagtarabang masaya, lalo na sa mga konsyales sa bilog na probinsya kan Albay na nagsuporta sa iya. Pinasalamatan niya ini. Ang sabi niya, igibo niyan ka boss, and then importante, you and work together, magkasararo sa maray na mga kaisipan kan PCL para mai-level up man so sa indang serbisyo sa mga albayano, lalo na sa Councilors League. So, ngunyan, banggi, nag-imbitar man ni Dinner. Iyan, sige. Si board member Kongkong Salceda. And yun ang sabi man ni Vice Governor Lagman, kung dahil magsayuma si board member Salceda,
Amo pa sa iya sa committee na pigkaputan ka ito ni Onay tinaumang kay naging board member J.O. Bongao. So Committee on Education and the Committee on Housing. Yan. Pero dahil pa pronouncement si Babod Universidad Seda kung sa yumaan niya o akseptaron itong mga komitibang ito na mamanahon niya ali kay board member J.O. Ong Bongao. So magtiyo mo niya ng yaon dyan, ano? Magtiyo. Okay, sige. Nawaraso mag-ina. Nawaraso mag-ina. Magtiyo naman. Magtiyo. Pero sa kinatawang Glenda, yaon man dyan. Ya, mangyaray. Sige. Okay, bading ang tabian informasyon live digdi sa Sangguniang Panlalawigan, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al, dyan sa Sangguniang Panlalawigan, session regular man ngunyan. May naghapot kung kumusta da, kung dahi maning baha digdi, ano dahi man tabi, ano, nagtataga oran-oran sa naman sa nagkapirang area. Lalo na dyan sa may, sa may, ano ini, naghapot kung dyan sa may paradahan da sa ining terminal. Dahi man po tabi. Sige, diretso muna kita kan mga istorya dyan sa luwas. Aramon ta, bit-bit man na informasyon ni kumpadreng Jomar dyan sa Premier Distrito kan Albay. Pading Jomar, Diyos maray na hapon. Go ahead man tabi. Salamat, Padi. Ano yung digdi sa mga oran, pati kikilat? Matindi dyan, ano? Sige. Minahora man, arog kayo, nituro tagistay na naman, pero nagkikilat. Yan, sige. Kasubago to da. Mientras tanto, Padi, may mga kabitana ang Bureau of Fire Protection, Bakakay, alagad da ipapigwa padaradigdikan Opisina Nasional kan Bureau of Fire Protection. Ang rason, susugkay Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Raymundo Oliver, dahil manabugtakan, tadai pamana sa diri na Fire Department headquarters ang Bakakay Bureau of Fire Protection. Naku, sayang, pero igwan ako ta ng preparadong fire truck. Roger, actually ngunyan, may fire truck sinda Saro sana. Ang fire station inda, sa diri kan lokal na gobyerno. Kaya daida ipapatugdo kan Bureau of Fire Protection nin dakula, asin desente, asin kompleto na opisina o fire station. Tadaing sa diring daga na pwedeng tugdukan. Nya, gari narumduman ko kumpadring Jomar several years ago. May istorya ka na nabutin na kung dyan iyan sa Bakakay na so problema sa lot ownership yata iyon. Sa pulis ito. Sa pulis. Okay na ito. Okay na, sige. Okay na. Dahil lang kanaro kayo ng problema, nagdulok kasubago sa Sangguniang Panglungsod kan Bakakay si Fire Marshal Oliver, tangani inahagadon na makapagdonar man lamang nindaga ang lokal na gobyerno kan Bakakay para sa Bureau of Fire Protection. Sinabi ni Oliver na iyo na sana ang kulang, tangani na maitugdok ninda ang sa indang Fire Department Headquarters o Fire Station na may alokado ng pundo hali sa Gobyerno Nasyonal, hali sa Bureau of Fire Protection National, pati naman mga kadagdagan na mga kagamitan para digdi. Sinabi niya na yaon na sa opisina dumaan sa Manila, ang gabos ng kagamitan, preparado na. Wow. Magkaigwasa na nin fire station na sa diri. Yan, kundi ano daw, kung igwa lamang nin makukuha na espasyo, ano? May mga daga ang lokal na gobyerno kan Bakakay na ang iba tagar dahil managagamit pa. Alagad sinabi ni Oliver na kinakaipuan na ang lokasyon itong nasusuno man sa Bureau of Fire Protection. Yan, Buda, siyempre, so Bureau of Fire kumpadreng Jomar, daiman gayud magastusan nin kwarta kung ang tutugdukan, bako ninda pagrugaring, madadali sindakan kan kowa. Ang sistema, pinaghahagad niya na magdonar na sa sainda ang lokal na gobyerno kan Bakakay. Nindaga, at least ngaya 400 square meters minimum. Ang problema, ang saro sa mga kinakaipuan, halimbawa baga may napili ang lokal na gobyerno na itatao sa saindang daga,
na willing man pati ang local government kan Bakakay, it's either na pwedeng sa mga dating daga o kaya magbakalin bago, kinakaipuan pa manggirari na aprobado ang lokasyon sa Bureau of Protection National Office. Yes. Baka ngaya, utong pala niya sa kapuro-puro ikan bulod na barangay ang itao. Magkanuman-duman ang Bureau of Protection. Sige. Siyempre, duman sa strategic location na nasusuno sa opisinang ini na nagre-responde sa mga kasulo. Correct. And sa aramdaman pa din, mga strategic location kayan dapat dumansara ni sa mga populated area, tangani na madali mag-responde dahil lang sa mga araw ka na baga na lugar ang madali na magkaiguanin kasulo. Dahil lang kay ni ang pangapudan kan Bureau of Fire Protection is bukas man sa Sanggunian Bayan na makapag-ibo sindanin resolution para digdi asin maging si Mayor Dinky Romano iyon open man sa pagdonar nin daga para sa Bureau of Fire Protection. Roger. Oras na magkaiguanin deed of donation, automatic matugdok kan istasyon na bago maabot man so fire truck na preparado naman duman sa Manila asin nagahagad pa man an apuer kan additional na fire truck nagahagad pa man ang Bureau of Fire Protection baka kaining kadagdagan man o saruman na ambulansya para sa pagro-responde ninda. Yan pa rin nagdagdag na balita, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Bueno, Tabi Joshua, okay na yan na sa imong pag-standby because tapos na ang sa tuyang oras ano. Sa pangarangkan tropa itong su temas nagdagburutwa report buwelta dahantayan piece by piece duman man sa tingog kadbanwaan sa aga. Time permitting makabuelo kita duman kan pag oro istorya kan ha. Salamat kan sa ido pagantabay amang Diyos ang magbantay. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan ATC Vitas